Wel, beth da ni wedi gweld o'n ymgynghoriad ni ydy bod yna lawer mwy o gyfleon i Gymru allu manteisio o gronfeydd Ewropeaidd na mae Cymru yn manteisio arnyn nhw ar hyn o bryd. Da ni'n sôn am ryw 30 biliwn o bunnau i ddod i Gymru, potensial felly, dros y blynyddoedd nesaf. A tra mae yna lwyddiannau amlwg mewn rhai meysydd, y diwydiannau creadigol enghraifft yn manteisio yn dda. Mae rhaglenni myfyrwyr Erasmus enghraifft wedi bod yn llwyddiannus iawn. Mae yna feysydd eraill lle'n amlwg mae yna fwy o waith i wneud i ddenu'r arian iawn i lawr yn llawn i'r meysydd iawn. Trafnidiaeth enghraifft, mae yna ddryswch llwyr da ni wedi ganfod yn y ffordd yma. Cymru a Ffrydiau ag Ewrop wedi cyd drafod a'i gilydd i sicrhau bod Cymru yn gallu cael y gorau o'r cynlluniau trafnidiaeth am y degawdau nesaf. Mae'n rhaid sicrhau bod yr cyfleon yn cael eu manteisio arnyn nhw i'r eitha mwyn sicrhau bod Cymru'n gallu ffynnu.